wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah adada kulli darrah alfa marrah. Adrikna ya Rasulullah, adrikna ya Rasulullah, adrikna ya Rasulullah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wa saddid lisani bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Yang ulun muliakan para alim ulama, guru-guru agama, para asatidz, tokoh masyarakat, ketua masyarakat, wabil khusus qori kita Ustaz Muhammad Ridho atau Ceng Ridho, dan juga tak ketinggalan grup Maulid yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga yang ulun muliakan sahibul bait wa sahibul hajah, tuan rumah Bapak Subhan sekeluarga, para hadirin wal hadirat, pecinta majelis Rasulullah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita pada siang hari ini dapat berkumpul di dalam majelis yang mulia ini dalam rangka mengingat kembali sejarah Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sekaligus haul daripada syekhina guru sekumpul. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan ridha dari Allah. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan madad, nadhar, syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Di antara sekian banyak hikmah Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di antaranya yang dapat kita ambil hikmah, yang dapat kita ambil pelajaran, yaitu cintanya Borak, rindunya Borak kepada kekasih Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana dalam riwayat Borak ini sudah 40.000 tahun di dalam surga. Satu ekor Borak ini aneh daripada yang lain. Kalau nang lain lama, nang seikung ini kurus. Kalau nang lain ketawaan, gembira, senang, nang seikung ini galau, menangis sejak ada berlebihan. Aneh. Kalau dalam surga orang kurus tuh aneh. Minta maaf kalau orang miskin susah biasa. Kalau orang miskin itu susah, kurus, awaknya biasa. Tapi kalau orang sugih kurus ada penyakit. Nah, jadi seikung Borak ini aneh daripada yang lain. Padahal 40.000 ekor Borak ini dalam surga sudah 40.000 tahun. Akhirnya Borak ini diparaki oleh Jibril dan ditanya oleh malaikat Jibril, "Mahaluka ya Borak?" Wahai Borak, kenapa ikam jadi lain daripada yang lain? Ikam nih aja seikung nang kurus, nang lain lama. Penyakit napa ikam nih? Yang bahasa kita adalah itu ulun coba menambah yang dalam kitab kada kayak itu guru lah. Ada danang kayak itu. Kenapa jadi ikam ini jadi kurus? Ujar Borak, ulun ini kurus Jibrilai karena penyakit syauqon, penyakit kerindangan, penyakit rindu. Lawan siapa? Lawan orang nang betulis di dahi kami ini nah ada nama Muhammad. Ulun ini sudah 40.000 tahun dalam surga kada nyaman makan karena keganangan, keingatan, kerindangan lawan orang nang bengaran Muhammad. Nya kalau orang kerindangan tuh pasti keingatan lawan nang dirindangi, lawan nang dicintai. Nang kaya lagu Mbak Epita Mala juga aja sih apa aja. Mau makan ku ingat padamu, mau tidur ku ingat padamu, mau apapun ku ingat padamu, kekasihku. Kemanapun ada bayanganmu, dimanapun ada bayanganmu, di semua waktuku ada bayangmu, kekasihku. Aku rindu, rindu padamu. Hendak menyanyi bah subhanallah, suara sudah habis. Setiap bulan Rajab ulun kalau mengesahkan Borak rindu lawan Nabi pasti bernyanyi lagu Mbak Epita Mala ini. Tadi malam ulun ceramah di daerah Sungai Raya bernyanyi juga. Nah, jadi ulun kalau
bulan Rajab itu pasti sudah kalau mengingat kisah rindu Borak kepada Nabi Muhammad di dalam surga. Dan nah ini renungan ibrah bagi kita. Ada juga kah sudah kita ini keganangan lawan Nabi, hendak makan keingatankah lawan Nabi? Kenapa jadi keingatan lawan Nabi? Karena kita ini kada kawa makan jikalau tidak kena berkat Rasulullah. Orang cinta tuh kayak itu. Nah kalau kita ini ingat lawan Nabi hendak makan, ingat benar kayak apa cara Rasulullah makan. Nah berarti belajar Syama'ilil Mustafa atau belajar hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kayak apa Rasulullah itu makan. Walaupun makan kita tidak sama dengan Rasulullah 100%, tapi minimal kita berupaya untuk mengikuti sekecil apapun daripada cara Rasulullah makan dan cara kehidupan daripada kesehari-hariannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah ini nang dialami Borak ini tadilah. Mudahan ini jadi penggugah kita untuk menjadi ibrah bagi kita untuk sebagaimana Borak ini cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam surga kada nyaman makan, kada nyaman guring, nang diganangnya, nang dikenangnya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akhirnya ujar Jibril, wahai Borak, munang ka itu hendaklah ikam aku tamuakan lawan orang nambangaran Muhammad. Nyatai, ujar Borak nih itu orang ulun harapakan sudah. Tapi kalau ikam hendak bertamu lawan Muhammad, ikam harus rela keluar dari surga. Karena Muhammad masih berada di dalam dunia, ikam dalam surga. Mun kita kira-kira ditakuni kayak apa ya oleh? Sudah dalam surga, pokoknya keluar lagi. Ini kita harapan. Harapan akan keluar. Sudah nyaman hidup sugih, hendaklah susah, ada mungkin. Sudah nyaman di dalam surga, hendak keluar dari surga, ada mungkin. Tapi Borak karena cinta kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam rela keluar dari surga asal bertemu dengan kekasih Allah Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Sebagaimana ada dalam lagu Iklim, karena cinta lautan berapi kan kurenang juga. Itulah suci dalam debu. Cinta bukan hanya di mata, cinta hadir di dalam jiwa. Nah. Itu aja lagu Iklim nih tak. Karena cintanya luar biasa, rindunya luar biasa kepada Nabi Muhammad, akhirnya rela Borak keluar dari surga dan dipertemukan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah ini ibrah lawan kita. Luar biasa. Akhirnya apa? Tatkala dipertemukan dengan Nabi Muhammad lalu hendak dinaiki oleh Nabi Muhammad, Borak ini yataharrak wa yattarib, begagah. Begagahna kayak kada mau. Nya kada tahu. Siapa gerang hendak menaikinya nih. Sekali tapaknya oleh Jibril, Borak kenapa ikam begagah? Tahukah ikam nang hendak menaiki ikam ne adalah ini nang urang nang bengaran Muhammad. Ini urangnya. Nya tahu di ngaran aja Bang jualah. Oh ini nikah orang aja Borak. Mbak tahu itu adalah Nabi Muhammad kahimungan. Borak ini luar biasa karena dinaiki sebagai kendaraan Nabi Muhammad dalam perjalanan Isra-nya. Ini jadi ibrah. Maka itu Borak salah satu dari 10 binatang dunia yang kelak di hari kiamat dimasukkan oleh Allah ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Ada 10 binatang. Semua ini ibrah contoh bagi kita manusia. Itu binatang yang disebutkan itu ibrah bagi nafsul hayawan yang ada di dalam diri kita. Karena bagi kita ini ada nafsul hayawan, ada nafsul malakan, maksud malaki, ada nafsul robbani. Nafsul hayawan, manusia ini dikuasai nafsunya seperti nafsu binatang. Itu ada kata Imamul Ghazali dan para ulama-ulama ahli sufi. Nah, itu seberataan nang 10 itu amsal contoh bagi manusia yang seperti binatang, tapi karena ini ada hubungan dengan orang-orang yang dicintai Allah, maka akhirnya 10 binatang ini dikumpulkan bersama-sama orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam riwayat Borak itu apa? Borak itu dabatun, satu ekor binatang. Fauqal himar, lebih tinggi daripada himar. Dunal bagol, lebih rendah daripada bagol. Maka dalam riwayat disebutkan Borak ini bertubuh binatang, bertubuh binatang berkepala manusia. Ini lebih baik. Ada orang minta maaf, bertubuh manusia berkepala binatang, yaitu manusia hamba Allah yang senantiasa nafsul hayawannya menguasai akan dirinya.
Ini. Jadi ini borak. Berutak, berpikirnya kayak apa aku mendudukan cinta, rindu kepada kekasih Allah Nabi Muhammad. Akhirnya dibalas oleh Allah di hari kiamat nanti dikumpulkan bersama-sama Nabi Muhammad. Apalagi kita umat Nabi Muhammad, nang ada cinta di dalam dirinya kepada Nabi Muhammad, la syak, tidak mungkin. Hasya tidak mungkin. Orang ini tidak dikumpulkan bersama-sama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada saat ini kita hadir di tempat ini, karena Isra Mi'raj Rasulullah, maka senantiasa niatnya untuk cinta kepada Rasulullah. Berarti dalam hati kita ada cinta kepada Nabi Muhammad sekarang ini. Yusyarul mar'u ma'a man ahab. Seseorang akan dikumpulkan bersama-sama orang yang dia cintai. Wa qala ba'dul ulama huna, di dunia saat ini kita hakikatnya berkumpul dengan Nabi Muhammad. Karena hadir di tempat ini disebutkan puja-pujian kepada Nabi Muhammad. Disebutkan salawat dan salam kepada Nabi Muhammad. Diperingati Isra dan Mi'rajnya Nabi Muhammad. Berarti majlis seperti ini adalah majlis Rasulullah. Maka kata Al-Mahrum Al-Habib Mundir bin Fuad Al-Musawa, kullu majlisil khair huwa majlisu Rasulillah. Setiap majlis kebaikan itu adalah majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Habib Ali bin Abdurrahman Kuitang Al-Habsyi mengatakan, tatkala beliau mengadakan peringatan Maulid Rasulullah, dibacakan Maulid pada saat itu di majelis beliau, beliau mengatakan, hadi da'watul Mustafa. Sekarang ini kalian mendatangi undangan daripada Nabi Muhammad, bukan undangan dari saya. Zahirnya saya yang undang kalian, tapi hakikatnya kalian datang pada saat ini memenuhi undangan daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Zahirnya kita sekarang ini memenuhi undangan daripada sahibul hajah, Bapak Subhan, sekeluarga. Tapi hakikatnya kita hadir di majelis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah diadakan itu, maulid dibacakan, kemudian disuguhkan hidangan. Al-Habib Ali pun mengatakan, hadhihi dhiyafatun Nabi. Ini adalah jamuan daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sampai di dalam kitab An-Ni'matul Kubra, Imam Ibnu Hajar mengatakan, idza quri'a, apabila dibacakan Maulidun Nabi, akan Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di satu tempat, kemudian diletakkan air di tempat itu ataupun makanan di tempat itu, paman syariba min dalikal ma, siapa meminum itu air yang dibacakan di tempat itu Maulid Rasulullah, dakhala qalbah, masuk ke dalam hatinya alfu nur wa alfu rahmah wa alfu barakah, masuk ke dalam hatinya 1000 nur, 1000 berkah, 1000 rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu kita kalau niat baca maulid apapun, kita baca maulid apapun, salawat kepada Nabi, letakkan air, niatkan untuk apa? Untuk syifa, untuk menyembuh. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napa? Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa jilaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala tibbil qulub wa dawaiha. Rasulullah adalah dokter hati, penyembuh penyakit apapun dengan berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berapa banyak orang yang dulu daripada ulama yang ditimpa penyakit seperti Imam Al-Busiri pengarang Al-Burdatul Mukhtar, dalam keadaan lumpuh kaki beliau, sudah beberapa tahun lumpuh karena mengamalkan puja-pujian kepada Rasulullah, memperbanyak salawat dan salam kepada Rasulullah. Akhirnya pada suatu malam beliau didatangi oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu tubuh beliau yang dalam keadaan sakit diselimuti dengan burdah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah bangun beliau dari tidurnya, akhirnya penyakit beliau sembuh.
Kenapa? Karena Rasulullah syafil ilal wa mufarrijil kurub wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Mudah-mudahan dengan berkat Maulid Rasulullah, dengan berkat Isra Mi'raj Rasulullah yang diadakan dimanapun, khususnya di Kalimantan Selatan, mudah-mudahan Allah jauhkan segala penyakit, Allah jauhkan daripada virus COVID-19 dengan berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana Imam Jalaluddin Suyuti mengatakan, apabila dibacakan Maulid Nabi di satu kampung, di satu tempat, illa melainkan Allah jauhkan, Allah angkat penyakit, Allah angkat bala, Allah angkat daripada kebakaran dan lain-lainnya dari tempat itu. Kenapa? Karena Allah sangat memuliakan kepada kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita bicara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yabna zaman, kata Habib Ali, wa fihi ma lam yusafi wa ala tapannuni wasifi biwasfihi yabna zaman wa fi ma lam yusafi. Kalau dibacakan syama'il, sejarah, biografi, tarikh, riwayat hidup Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seandainya ini tintahnya adalah air laut, kemudian kertasnya adalah pohon-pohon, daun-daun pohon yang ada di dunia ini, tidak bakalan selesai, tidak bakalan habis untuk menulis akan keagungan Nabi Muhammad SAW, karena beliau langsung dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak daripada aulia Allah Subhanahu wa taala yang diangkat martabatnya oleh Allah dengan berkat apa? Dengan berkat maulid, dengan berkat salawat kepada Nabi Muhammad SAW. Maka dari itu, melalui Isra Mi'raj ini sebagai hikmah yang dapat kita ambil, jadikan Rasulullah sebagai uswah, jadikan Rasulullah sebagai tauladan, jadikan Rasulullah sebagai imam, jadikan Rasulullah sebagai pemimpin kita yang memimpin kita untuk bisa sampai ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di antara hikmah lagi dalam perjalanan Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam perjalanan tersebut dibawa, dikomando oleh malaikat Jibril dan salah satu malaikat yang lain. Dia mengatakan malaikat Israfil. Kenapa harus ada Jibril yang membawa Rasulullah dalam perjalanan Isra? Kadang-kadang Rasulullah sorongan saja. Bukti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, padahal beliau lebih hebat, lebih mulia dari Jibril. Langit ketujuh, langsung aja kita ringkas saja, mensorong naikakan panjang bener pian. Malam tadi ulun ceramah 2 jam lebih. Karena menaikakan terus, naik belum naik guru aja, naikakan dulu, mbah naik belum turun guru aja lagi jar. Naiknya sejam, turunnya sejam, 2 jam. Ini kita langsung aja naik rancak aja sudah mendengarkan kisah Isra Mi'raj Rasulullah. Hikmah yang dapat kita ambil. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apapun yang dilihat oleh beliau, panggilan kanan, panggilan kiri. Lah apa Nabi bertakun, "Man haula ya Jibril?" Siapa itu Jibril? Ini adab seorang murid kepada gurunya. Jangan merasa diri kita lebih hebat daripada guru kita. Padahal Nabi Muhammad lebih hebat dari Jibril. Maqam Nabi Muhammad di atas daripada Jibril. Wa afdalul khalqi 'alal itlaqi, paling manusia paling baik. Makhluk Allah paling baik adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dalam Dalailul Khairat disebutkan, dalam syarahnya Matariqul Musarat disebutkan, "Utiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ulumal awwalin wal akhirin." Diberikan kepada Nabi Muhammad ilmu orang yang awal, ilmu orang yang akhir. Ilmu daripada para nabi dan rasul, hatta malaikat diberikan oleh Allah. Khusus diluruk bahasa kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahu aja kan di sini hendak manut cuman adab. Siapa tuh Jibril? Itu panggilan Yahudi, itu panggilan Nasrani, itu panggilan dunia yang berupa seperti perempuan yang sudah tua. Kam singgah di sinilah Jibril, apa Muhammad lah jadi Jibril inggih. Nang apa nih Jibril nih Taibah? Kene kam di sini Madinah nih, kam hijrah ke sini kana. Tupang napa singgah di sini Bethlehem, Gunung Tursina, Madian dan lain-lainnya. Inggih tarus Nabi Muhammad SAW. Ini contoh adabnya seseorang murid kepada gurunya. Ini Rasulullah ngajarkan. Sekali lagi, Nabi Muhammad lebih hebat dari malaikat Jibril. Kalau dibanding hak baharatan, kita yakin manusia paling mulia adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking mulianya Nabi Muhammad, seluruh malaikat diperintah Allah sujud kepada Nabi Muhammad, sedangkan beliau Nabi Muhammad masih terkandung di dalam tulang belakang ayahnya yang zahir, yaitu Nabi Adam. Zahirnya malaikat disuruh oleh Allah sujud kepada Nabi Adam, hakikatnya adalah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kenapa guru jadi Muhammad nang disujudi? Maka Al-Qur'an memadahkan Adam. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam. Fasajadu illa iblis. Aba wastakbar wa kana minal kafirin. Al-Qur'an mengatakan Adam. Kenapa pian padahkan Nabi Muhammad, Nur Muhammad. Coba kita baca maulid apa membaca manakib seseman dah kalau. Wa usalli wa usal muqaddimahnya Ahmadu man istafa min ibadihi man syaa bil wilayah wa khassasahu bi amli asrari wa jazabahu minhu ilaihi bisabiqil inayah wa ashkuruhu an manna alaina bil iman bima ja'at bil anbiya wal awliya min asrarihi rabbaniyah wa faqana li mutaba'ati sunnatihimul bahiyati saniyah wa usalli wa usallimu ala man sajada lahul malak wa huwa fi dhahri abihi suri. Ini syahidnya. Buka dalam manakib seseman. Aku ucapkan salawat dan salam kepada penghulu kita Nabi Muhammad yang sujud kepadanya. Kepadanya siapa? Kepada Nabi Muhammad. Sedangkan ia siapa? Ia Nabi Muhammad. Masih terkandung di dalam tulang belakang ayahnya yang zahir, yaitu Nabi Adam alaihissalam. Zahirnya Adam, hakikatnya Nur Muhammad. Sama kita zahirnya waktu sembahyang menghadap Ka'bah, batu, Baitullah batu itu. Yang didirikan oleh Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, dibangun oleh Nabi Ibrahim. Asasnya dulu dibangun oleh Nabi Allah Adam, asasnya, pondasinya. Kemudian dilanjutkan pembangunan menyempurnakan Baitullah oleh Nabi Allah Ibrahim alaihissalam sampai di situ ada Maqam Ibrahim. Maqam Ibrahim itu lain, kubur Nabi Ibrahim lain lah. Maqam itu tempat berdiri. Qoma yaqumu, maqaman, tempat berdiri. Nabi Ibrahim ada keracak batis sidin di situ. Maqam Ibrahim. Batu Allah tuh nang kita sembah tuh. Hakikatnya bang batu itu wah nang kita sembah kada Rabbul Bait, Allah nang menciptakan, nang menjadikan itu Baitullah. Itu hakikat kita waktu salat. Zahir apa kiblat kita, zahir kita menghadap Baitullah, Ka'bah. Batin kita menghadap kepada Allah. Mun menghadap zahir ke batu Baitullah, batin ke batu jo butuhan batu ngarannya. Padahal apa Rabbul Bait. Nah di sini berarti apa hebat siapa? Harat Nabi Muhammad daripada malaikat. Kenapa Jibril membawa? Ini contoh sekali lagi. Inggih pun ini adab seorang murid kepada gurunya. Kunci sukses seorang murid itu ada ta'zimnya kepada gurunya. Hatta minta maaf murid itu dulunya sekolah nakal. Tapi kalau gurunya redho, dia mahimungi hati gurunya, insya Allah ilmu yang diajarkan beliau itu berkah. Biar kan tapi pintar orangnya, sekolah bina pembabal aja bahari. Cuman takzim bana lawan guru, membantu lawan guru. Inggih pun lawan guru, hati bersih daripada etirat lawan gurunya, sangkal lawan gurunya. Apalagi kadang-kadang sekolah nang bubuhan nang takurong tuh, kejam kalau jangan bahasa disiplin, jijit. Apalagi sekolah di Al-Falah, ulun pernah di Al-Falah 2 tahun. Kalau pondok di Al-Falah tuh bila keluar, boleh ke kampung, begundul tuh nakal tuh sekolah tuh. Sudahnya didiriakan, sudahnya pekat. Ya kalah, kadusah kita sekolah di pondok bahari ading-ading kita. Ulun lagi dulu tuh, lagi SD. Nah, panjang kuku nih. Apabila hari Jumat potong kuku, apa periksa kuku. Apabila panjang, tok dicatuk. Maka mistarnya nang kayu itu, nang panjang itu, mencatuk kalau mau berabah ini kada, begeteng, tok bangkak tangan. Apabila nakal didiriakan guru dari awal pelajaran sampai akhir. Ada nang karena nakalan pulang mengangkat bangko nang ya babian. Tapi bahari orang kada wani si muridnya adu-adu lon kuitan. Kalau pangbah ulun bae di anu guru tuh kada wani. Handak di adu-adu lon kuitan lawan abah, dicatuk guru, dihukum guru di sekolahan. Tambah di sini nih kamu. Berarti nakal ke anak nih tak. Berarti ikam nih bila sampat guru ikam mencatuk ikam nih, mahukum ikam nih berarti ikam nih kada beres sekolah. Bahari ini tak. Menuh ini bang kira-kira coba ya biar. Ada kalau bikin jijit, ada kalau dipilun melihat tuh gara-gara dijijit, nah anak murid nih dijijit oleh si gurunya, apa anak ini adu-adu lawan kuitannya jaga ngapang teh baklahilun aku kah? Orang kandangan gua anunya, ngapang teh, jangan wani kau kanakan Tuhan sama Tuhan ini iyanya, nah kayak apa? Itu, wah ini kalau bahari beda. Wah ini kuitan melawan akan, padahal silahkan serahkan pendidikan anak tuh lawan si gurunya. Terserah aja guru nah, hendak pian apa ya ke anak ulun nih, anak ulun nih ulun serahkan lawan pian, anggap anak pian nyenakal terserah pian. Nang kayak itu nang orang Tuhan nang hebat penyerahan pendidikan kepada gurunya. Minta maaf, ini sudah real kenyataan. Minta maaf, Pak Subhan, sini Pak Polisi.
Ini kenapa salah satu penyebabnya ada undang-undang pelindungan anak. Coba aja pian kita kuitan memukuli anak kita umpama ketahuan orang ada yang melaporkan bisa berurusan lawan pihak berwajib nih. Minta maaf. Memang hukum kayak itu sudah apalah. Hukum memang sekarang ini kayak itu kita. Kayak apa kita hendak jaka bahasa kita ujar Nabi melaksanakan hadis Nabi muru auladakum suruh anak kalian sembahyang bila sudah umur 7 tahun. Apabila sudah 10 tahun kada mau sembahyang dia pukul. Anu jar, anu tuh anu pae itu ada nama mukul anak sidin toh. Kan melaporkan diam sudah. Ayo bagi kita sekarang ini pendidikan kita. Maka ini adab kepada guru itu penting kalau hendak berkah. Maaf. Ulun ini bahari sekolah nakal pian. Kalau urusan sekolah nih, sudahnya lawan perguruan nih, suruh mahapal. Surah mahapal anu aja sidin. Namun kada hafal tuh bakal-akal aja. Bro, Ustaz, minta izin, ulun sakit parut. Kalau sakit parut hendak ka WC kada, sakit parut karena dikibit. Permisi ulun hendak ka WC, sakit parut. Bujur ya sakit parut maka ini naik ka WC aja kada berdusta kada. Mereka mahal lebih kan. Kayak Nabi Ibrahim juga ya kalau waktu sidin mahancur patung tuh nah. Ujar rebuhan raja, siapa nang mahancur patung nang ada di sini? Di sisi Baitullah nih. Ujar orang setadi naik ada ke Baitullah nih masuk Ibrahim. Yuqalu lahu patan Ibrahim, namanya Ibrahim. Kiau Ibrahim. Habis berataan patung dipanggal sidin dihancur sidin. Nang paling ganal ditinggal sidin seikong, diandak ke sidin kapak di gulunya. Ibrahim ikam kanang mahancur nih. Bal fa'alahum kabiruhum hada. Nah ini kayak ini tangan sidin. Itu patung sidin kayak ini nah. Sidin kalau pang kada ulun nang menggawi kada. Mun kada ulun sedangkan sidin nang hancur dusta sidin. Bal fa'alahum kabiruhum hada. Nang menghancur nih nang gana tuh nah. Bisa kira bubuannya menunjuk patung padahal nang ganal nih kelak. Nah ini mahal lebih nih. Kalau bahasa mantik tuh apa? Tauriah kah bahasa mantik itulah kalau belajar ilmu mantik nah. Nang mahancur itu nang ganal aja sidin. Dikira buhannya menunjuk nang patung nang ganal padahal nang ini juga aku juga. Hendak pada aku pacang dihukumnya nih raja. Nah itu mantik ngaran bapak bah mantik bah halabiu sakit parut. Sodahnya minta maaf sekolah ulun di Darussalam itu 5 tahun. Kalau urusan penyanyi ini baik, wah tujuannya penyanyi ulun. Dulu lapangan Bumi Selamat itu kan lapangan bola kalau dulu lah. Nah, karena apabila ada pameran rame itu lagi masing hangat-hangatnya karaoke dulu. Nang PCD karaoke. Ada perlombaan karaoke ulun penyanyi kawan untuk menjoget. Bah, tujuannya penyanyi. Boleh ke kampung, nang apang gawin bah boleh ke kampung, ada orang karaoke penyanyi ulun. Ya keluarga nih jakoitan, kenapa anakku di sekolah pesantren boleh jadi artis? Penyanyi harus tuh bang, hobi penyanyi. Lagu Mansur, apalagi lagu Joni Iskandar, harap benar. Ngarannya Iskandar, gak ada kurang sama. Yang lagu Kais dan Laila, tau apa tujuannya mantap jubuhannya nih. Oke, sepercintaan Kais dan Laila ya lah. Sudahnya nang bakar kemenyan tengah malam. Wah, benar tak? Nang Zubaidah kana bandak, nang Roma Irama apalah. Mbah itu nabang pulang, minta maaf sekolah nakal. Kalau urusan bedum, ini sekolah bahari. Kenapa jadi bisa nang kayak ini? Nah ini keberkahan. Kenapa berkat perguruan kita? Jangan merasa mulia, berkat guru. Datang pada guru hendak buli ke kampung. Nah guru, minta halal minta redha minta ampun. Ulun minta halal minta redha kalau ulun nina lawan pian ada hati sangkal. Ulun etirat di hati lawan pian. Apabila ulun salah lawan pian, ulun minta halal minta redha minta ampun lawan pian. Terima kasih banyak pian mendidik ulun, doakan ulun mudahan ilmu nang pian ajarkan berkah. Amin sidin, mudahan ikam berkah. Sikong udah guru marahan Pak mendoakan berkah. Datang pulang ke situ, habis guru datangi, insya Allah Allah berikan keberkahan. Nangaran berkahan itu sedikit tapi manfaat. Itu berkah ngarannya. Nang kada berkah tuh banyak tapi kada manfaat. Sampai ulun kawan di pondok dulu. Kawan ini Masya Allah tidak ada waktu untuk bermain-main. Sekolah, bulik sekolah, istirahat, tengah hari, asar, ngaji, wadah guru sini. Maghrib ngaji ke sini. Sampai isya ngaji, subuh ngaji. Isuk kayak itu pulang tuh, putar. Ada seorang ini orang main bola, main bola. Kami di Darussalam itu dulu ada bubuhan repon, remaja pondokan. Bubuhan ulun di situ. Cuman lu kada seumpat pang awak halus, kada cocok. Kalau empat latihannya rancak, kenapa jadi kada di bawah buhannya? Nakal bae. Kalau ulun toh di bungu-bungu libuhannya bola surang batisnya ulun hantup. Ulun ada bisi tawar batis supaya tawar api kan. Nah, ada tawar api itu.
Ali ahadul pikar, Ali ahadul pijar, pucuk neraka jahanam. Sapuakan sini. Neraka jahanam batis kayak babian. Ya nang gusang bubuannya batis bila bebente. Nama nak mentes nih itulah Ali ahadul pikar, Ali ahadul pijar, pucuk neraka jahanam. Tiupakan amal tamparakan ke pisang, mati gak ada pisang. Nah, itu latihannya pisang plak dulu. Nah, tujuan itu tuh. Kawan nih, sekali bulik ulun undangan tahun itu 10 tahun terlewat, 15 tahun terlewat. Ulun diundang di Balikpapan. Kebetulan ceramah di masjid. Di sana ada kawan yang ulun yang rajin tadi. Sekalinya napang, bingungnya, iya kajian aja cengang. Lihat ulun ceramah. Habis ceramah ulun tak kawan ulun nih. Mbak sudah habis ceramah harga. Iskandar kan? Oh, kenapa bisa kayak ini Jan? Aku kan gak tahu juga jurang. Jadi penceramahan ini apa? Aku kan tahu juga. Gampang dah ini. Aku berdagang Jan. Padahal pintar orangnya luar biasa. Nah kenapa? Yang keberkahan Allah berikan. Ya sekali lagi sedikit tapi berkah. Kuncinya apa? Jangan ada rasa sangkal lawan perguruan. Rasulullah ngajarkan lawan malaikat Jibril kayak apa terhadap malaikat Jibril. Nah kayak itu juga kita. Jangan ada pander itu bekas guru kok. Jangan. X apa X itu kan bekas lah mantan. Kalau mantan pacar boleh. Kalau mantan guru jangan ada kata mantan kepada guru kita. Sayyidina Ali, Imam Ali mengatakan anak abdu man 'allamani harfan wahidan. Aku menjadi abid bagi guru yang ngajarkan aku satu huruf. Apalagi sidin mengajari Al-Qur'an sebagian jangan dianggap enteng. Guru yang paling banyak jasanya itu guru yang ngajar kita dari dasar. Lagi kita halus, lagi nang umur berapa belajar apa Iqra baharian. Wah ini Iqra baharin apa alif-alipan di orang kampung leh. Kaidah Baghdadiyah. Di kampung bahari di kampung tuh kadang nang anu alif di atas A bahija atau dulu alif bawah I alif depan O A I O itu tuh. Alif dua di apa? Alif dua di atas an, alif dua bawah in, alif dua depan on, an, in, on. Sekolah di madrasah lalu berubah. Alif fathah A, alif kasrah I, alif dhammah O, A, I, O. Kalau di bahari di atas, bawah, depan. Tasdid itu apa? Nah, tasdid itu apa ya? Sabdah lah. Kalau kita tasdid lah. Nah, sabdah aja. Padahal kita tasdid. Nah, gitu bahari. Jangan dianggap enteng itu. Itu nang paling berjasa. Karena membuka akan pintu. Jangan ada sidin melajari kita pinandulah lawan huruf alif. Pinandulah lawan huruf A sampai Z. Pinandulah lawan 1, 2. Tambahan kalian kada tahu. Itu nang paling jasanya luar biasa. Jangan dianggap enteng. Guru kita yang ngajarkan dari awal itu. Itu yang paling banyak jasanya. Nah sekali lagi ini supaya kita berkah. Belum pernah diundang kemarin di Kemenak Palangkaraya. Hadir bubuhan Kanwil. Bukan Kemenak dan lain-lainnya banyak orangnya dan seluruh sekolah di bawah kenaungan Kemenak diundang banyak orangnya. Ulun disuruh ceramah waktu itu halal bihalal setelah habis hari raya Idul Fitri. Ulun suarakan ini. Nah ini supaya berkah. Ini ada orang tua wali murid kayak apa kita supaya berkah anak kita pendidikannya bagus supaya diberi berkah oleh Allah dalam taklimnya dalam sekolahnya. Serahkan pendidikan anak itu kepada sarah pian aja guru ay hendak pian apai kah ulun serahkan guru. Jangan kait nampang guru nih pin harap karena guru ini. Nah jangan. Jadi akhirnya napa guru itu mengajarkan kepada anak kita setengah-setengah hendak kalau pindah dikejami kalau abahnya sarik lona kok. Aku ini kan tapi wani juga maka abahnya ini orang kendangan ngelih nih. Ngelih tak. Nah itu jangan supaya kita berkah. Nah, seperti guru kita kayak Pak Sidin, berikan keberkahan oleh Allah. Dalam riwayat manakib beliau, waktu Sidin sekolah, waktu Sidin belajar apa? Belajar Quran lawan guru Hasan Karaton. Itu kan ada manakib Sidin. Setiap malam disuruh oleh kuitan Sidin membawa botol kecil yang isinya minyak gas atau minyak tanah. Apa? Padahal beliau orang yang tidak mampu sebenarnya. Cuman Abah Sidin mengajarkan untuk memberikan penghormatan, membalas jasa guru yang ngajarkan hatta itu ngajar Al-Quran. Ulun bahari itu juga lagi mengaji di kampung. Maka kada ada lampu nang kayak ini, lampu nang obor di kampung tuh obor. Nang kenal itu nah sumbunya, nang belek itu nah obor. Jadi kadang-kadang banyak subuh hibak sini latap. Nang bagus juga atau bagus sedikit lampu napang bokocok tuh bahari. Setrongkeng kah? Nah, bokocok kayak itu. Nah, itu mengaji dulu. Setiap malam sabahalat malam membawa minyak gas. Halus botol halus. Jadi julun arah kailun kenapa? Kai jadi bawa ini supaya nyawa tarang sidin nang kaya nih ini nah minyak gas ini menarang itu nah lampu itu tadi. Mudahan hati nyawa tarang. Nah, orang bahari penawar hati kakak itu aja tuh. Tapaul orang bahari itu nyeber tapaul tuh boleh. Nang kada boleh itu atau tayur nang kada boleh. Apa itu tatayur?
amun ada bunyi burung ini bisa ada maling sok burung maling ini, nah itu kan boleh tuh dipercaya. Bebilang-bilangan nang terlalu-lalu benar jangan jua. Itu ngakan bang guru anak ulun nih, anu ngarannya si anu hendak kawin lawan babinian nih nah, anak bedetang. Kada bagus jurang. Kenapa? Karena habu di atas tunggul. Pokoknya kada jadi. Itu percaya lawan hitungan ngarannya. Ya kalau amun handak jua nang itu tambahi ngarannya. Ulun bahadi ditambahi almarhum Habib Abdullah Al Idrus, abahnya Habib Zain, abahnya Habib Idrus Al Idrus. Nang bahari membaca nang cengredo tadi. Sallu ala nuril ladzi arajas sama. Habib Abdullah Al Idrus bahari disumpul sini. Itu sini favorit sini lagu. Sallu alaihi. Belang di sini. Kam siapa ngaran? Berdua kawan. Ngaran ulun Iskandar, Sikung Ahmad Kursani. Iskandar tambahi ngaran Ikam Muhammad. Apabila kada ditambahi Muhammad, Ikam ini karas, dasar karas wae orangnya. Apalagi ini itu karas benar. Karena bisa amalan baik. Tadi ulun bari amalan ulun guru-guruan mencatat guru-guruan. Kalinya ada mau WA, "Guru, anu kirimi Bang WA nang supaya nang karas ampun sorong toh." Nang ngaran karas tuh bahagiakan bini kalau kadu sabu obat-obat nang obat urat madu adu saya itu bahaya. Kimianya ada bacaan itu napa hendak. Dalam kitab ada disebutkan, siapa membaca ya kahar la ilaha illallahul wahidul kahar sebanyak 10 kali waktu kita hendak perang dunia kedua. Insyaallah bagus. Tambahan lagi ada ulun diberi ijazah anbulan dari guru-guru yaitu kun sejagat berpucuk besi kursani berdiri seperti alif Allah. Alif Allah tuh kayak gitu. Nah, berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Orang bahari kak itu aja bacaan, tapi pang ujungnya berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ujar guru bahari, orang minta tawar film sor beranak. Sengkalang sengkaling tempurung bulu-bulu, jangan tahalang jangan tepaling, 7 lurung nang sudah beluang bedahulu. Nah, tapi bang ujungnya berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kita disuruh orang, dipinta orang banyak, orang nang ngambil unsur macam-macam nang dibaca. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Hannah waladat Maryam, Maryam waladat Isa. Ukhruj ayyuhal maulud bi qudratil malikil mabud. Ya kada mau juga keluar. Kenapa keyakinan kita lain non orang bahari. Ulun bahari ada bisi amalan bian amalan supaya disukai orang nih lah turun ke rumah. Ada anak dituju siapa? Anu si Ijah kan yang dituju nih. Mulai rumah anak bertamu Ijah nih ada dulu bacaannya. Nah, falamma ra'ainahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna hasyalillah ma hadza basyara in hadza illa malakun karim. Itu surah Yusuf lah. Tapi ada tambahannya. Ada tambahannya. In hadza illa malakun karim wastajlabtu. Apa wastajlabtu? Aku tarik. Nah, ya kalau wastajlabtu qalbaha, aku tarik hatinya. Wasam'aha, pendengarannya, wabasaraha, penglihatannya, ala mawaddati wa mahabbati, untuk mencintaiku dan menyayangi aku. Bisiri ahrupi ya buduh. Nah, itu hendak mana tuh kali hendak berdatang kalau bebinian dulu kan. Ayo dibaca dulu, hadiahi dulu, jangan sembarang rujuk. Nah, hadiah dulu tahadau, tahabau, hadiahan, niscaya kalian baca cintaan. Nak berdatang lu hadiahi khususan ila ruhi Haji Ijah bin Haji Umar, Khadijah binti Haji Umar, baca Fatihah. Jadi mahadiahi orang na hidup tuh ila ruhi wajah sadi. Kalau sudah mati ila ruhi aja leh. Nah kalau masih hidup pang mahad ila ruhi lah kada ila ruhi wajah sadi. Di mana guru kitabnya? Ada kitabnya nih toh. Ulun waktu mimpi ada alamat nang itu di bari orang. Ada orang betakon, guru jar mahadiah orang hidup tulun orang mati sama aja lah. Kira-kira sama aja bang Jalon. Kira-kira. Mbak kita khususan ila ruhi. Orang sudah meninggal gitu. Kalau mahadiah ini kita nambah arwah. Orang nah hidup bang jar kada dari kitab nih toh. Jadi julun kira-kira sama aja bang. Kira-kira ulun kada tahu juga. Sekalinya ulun teguring bermimpi. Sekalinya mimpi apa? Ada namadakan mahadiah orang nah hidup tuh ila ruhi wajah sadi. Baca Fatihah 477. Susan ila ruhi wajah. Hendak berdatang. Hendak masuk bagawi kah? Hendak supaya sekolah diterima kah? Itu tuh. Banyak itu orang curhat guru kayak pejar ulun ini sudah lulus sudah nah kebidanan hendak masuk bagawi ini ke rumah sakit ini kada diterima, ke sini kada diterima, ke sini kada diterima. Terakhir nah ini ada penerimaan di Batu Licin. Ulun minta lawan pian apa resepnya. Nah julun kada ngali-ngali. Bacaan ini ikam nah Al-Fatihah khususan ila ruhi wa jasadi 7 Fatihah, qul wallah 7, Al-Falaq 7, An-Nas 7, kemudian sallallahu ala Muhammad 7. Punya pang dipanjangin sedikit. Sallallahu hunyan itu tadi bayangkan siapa nang manu kita
Mun hendak berdatang, bayangkan siapa wajah si aluhnya. Itu tembak marifat ngarannya syuhud ya, tembak syuhud ya orang. Sallallahu ala Muhammad. Hakikatnya sebagaimana Nabi Muhammad dicintai oleh Allah, cinta juga ditanamkan Allah hatinya kepada aku. Hanya itu ayo bemaras itu insyaallah mudah dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah ini ada banyak panjang lebar gitu lah. Sudah asar juga parak sudah ini. Intinya kita hadir di sini untuk cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana borak cinta lawan Nabi dan pulang artinya contohnya takzim kepada guru kita. Sebagaimana guru tadi sini. Nah, bawakan artinya lawan guru Hasan. Artinya minyak tanah ini siapa dah? Cuman ini untuk memberikan artinya penghormatan kepada gurunya. Nah ini supaya kita diberikan berkah oleh Allah Subhanahu wa taala. Cukup dua ini yang ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Terima kasih atas perhatian. Ampun dan maaf atas kekurangan dan kekhilafan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.